joining rwnani phainairokno belai kheno kha bai lamsokha. Tabuk chini bwskango achukjak chini hasteni BJP MP chini sir Reboti Tripura achukjak, tai o amchaini jela president, mondol president, tai kwbangma adongrokno ani hamjakmung tei khulumung yapharwi ang thaisa thaini kok norok bai share khlaiya. Kwbangma borokno kami amchaini bororok ba Tiprasarok ba kwbangma hwnjago, swngjago. Khe da, BJP party hinkhe tamo je BJP party khainairok hinkhe Tiprasarokno hamjakya, ha phali rio, rang lub hai hinwi. Haino hwnle, chini Tiprasarok Kokborok buda buji bujiya, jotono bujio, tamo bujiya na ba, he da na? Kaisa questions no norok swngdi, je jaga Tipraland, Greater Tipraland hinwi sanwi maya, abo to hachalni kok se. Je BJP khaikhe borok hamya hwnkhe bini khud bai, bo se tabuk chini MP ble chini BJP o tongle, bo le tangwi aro BJP party hamya hwnkhe tangwi BJP party khlai tongna. Bo khub sak baithang se rohor paina bagwi se Tipra Mothani borok rok se bachawi ne vote dite hobe, jitate hobe hinwi rohor na ble. Hingke chini borok rok bo to naisingwi no tongo, he diba? Hingke actually chwng o je 5 years chwng ADC sorkar o nukha, he diba? Tipra Motha no tabuk ADC ni haphang. Tamo khlaijak kha, bo tamo commitment rwi phaimani, tabuk bo kaisa phano maya kho, kaisa phano samung khlaijakya kho. Abo to je kami amchaini tongnai rok jotono sai mano. Tamo hwnkha khe social media o phaiwi, mane social media aswk kheno active wngkha je hamya hwnwi sanai khe se kwrwi kha, sai mannai kwrwi khe se kwrwi kha je hamya hwnwi sanai ba samung khlaijakya hwnwi sanai, aborok khe humki chomki hai se rwjago. Omo hai khe se samung khaiyawi tatal kok bai wng se thokai tongso. Actually chwngno thokai se tongso. Tipra Motha Party actually kok bai simi no kok kwrwng kwrwng. Belai kheno kok rwngo. Belai kheno kok rwngo. Ha dophani kok sakhe sabo maya tong, maya nangya na ba? Ha man sinai, ha phiyok sinai, aphuru chabai glak, nungbai glak. ADC o phaikha hwnkhe rangni watwi se wasina pho. Kebo chabaiya bigra khangra tonglak. Tabuk nukbai khena jotono chini bororok Tiprasa rok bwswk jora twi ADC amchai tongnai rok bwswk jora twi sujog subida mankha. Actually, chwng tabuk mokol bai nukha hwnkhe, je samung bwtang, je samung rang, jeswk rohoro, kisa phano rohorjak thung, abo soi soi jaga o khe kwlai liya. Sudu je kisa MDC, kisa MLA ba EM, tai kisa leader borok simi se chawi nungwi tongo. Abo mokolo kwlai tongo, mokolo nukjak, nugwi tongo. Tei chini ha dophani bagwi aswk kwtwi kwtwi kok sawi phiyaba a samungrok mungsa tangjakya. Tangjagwi tongkha khe sadi buko bo samung tangjak, bo samungno rwjak. Chakri rwnani kok saka, police twlangnani kok sajak, abo bo twlangya. Je twlangna hwnwi khlaimani chakri rwnani bagwi aro se corruption. Proshno ongkhor laikha, phal laikha, chakri rwna hwnwi rang chalaijak. Chakri ongkhor khe bokhorok phani se thwi laikha na. Abo jotono sai mano hai se. Hingke aswk khe tatal bai tatal, tatal bai tatal thokiwi tongwi chini dopharokno, mane, Khumulwngno aswk hai khe busulwng swnamwi khe. Chini kwbangma bororok kok sai maya, kirijak laimani, bengai laimani, aswk kheno kok kwrwng. Je chwng sai mano chini khoroksa norok social media tabuk nugwi tongo. Aswk kheno kok kwrwng khoroksa EM ba bongni je samung khainai rok khoroksa khoroksa belai khe kok kwrwng. Abo bwkhang no twi khiklai rwo hai se mok khna kha hwnkhe. Borokno sudu kok sama bai simi da chwng chini bengaimang, bengaimang, bengaimang tongma nugo. Buino buino bengainani aswk kheno kok kwrwng. Abo chini tabuk je present je tongnai, kono tamo hwnai sikha montri eba khe ba rwng montri. Nwng Facebook khuluk khe no nugo, bini mane viral wnglaio. Aswk aswk khe khoroksa khoroksa no pullo, othocho nwng sama da khnakha je chwrairok nwng sikha montri bwle, chwrairok bahai khe develop wngnai, ani school bwswk jora twi choliwi tongkha, kami amchaio school kwrwi master thada thang thangya, chwrairok pori tongwi da man maya, bahai khe porinai, bahai khe sannai, bahai khe bwskangni thinang thangnai, aborokno kok khe kwchwng khnaya, khe chwrairok tamo swrwngnai? Khoroksa sikha montri ni bukhuktwi amo hai chekhwa kok chekhwa sa sawi buino bengai bengai tong abo no mwchang. Khoroksa bo bui hamjagwi jonoprotinidhi bono ha dophani bagwi samung khainani bagwi rohoro. Kintu kok kaham mungsa kwrwi. Khoroksa tei khoroksa no sini khe bengai sanani sini chugo. Amo bai to ha dopha kuchugo kasai manya sak baithang simi se nailai tongsi. Tei kaisa kok norok baksa baksa saimani na bising bisingo norok questions no swngdi je chini Tripura hasteo Tipra Motha phai thansa, o thansa ni bagwi chwng tabukni simi ya. Abo chini background gurugwi ukulugwi phirogwi naikhe no chini rwchapmung bisingtwi norok sai mano. Chwng jotono naio, joto borokno kaisa kok tongo chini Bhupen Hazarika rwchapmani rwchapmungo, "Manush manusher jonno, jibon jiboner jonno." Chwng borok borokni bagwino joto borokno khakchangma, hamjakma, kha kwchang khe boyar khaino nok nukhung khawi kwchang kwchangno tongna muchungo. Phiyaba Tipra Motha phai tamo khaikha ulta thansano swse swbaisio. Swse swbaio bo thansa khaina naiya, Tiprasarokno thansa khaina naiya. Sudu Tiprasarokni musthimiyo je business mentality, je business khainai, rang puisano hamjaknai, ha dophano phalwi mannai, borok simi se tabuk ha dophani kok sa sawi, borok simi se ekjut wngwi, emon khe kokno mane sawi, mwchang rwui guriwi tongo. Mane abono hwno actually film norok nukha, cinema rok chwng jotono naio, khe da cinema rogo naikha hwnkhe, cinema rok naikhe jephuru chwng film nai tongo, cinema nai tongo, aphuru chwng o nayok nayika rokni je acting nugwi chwng ah jagao no kwlwgwi thango. Borokno ah jagao no ah bwkhao no habwi thango. Amo hai chini Tipra Motha o khoroksa khoroksa actor, actress tongo. Aswk no kwrwng, borokno thik khe chwng jodi picture khlai kha hwnkhe Oscar puroskar manani hai se. Belai kheno uanama singsa, omo hai chini ha dophano, ha dophani kok saui tongo hai se. Obono srai srai norok jotono thokai, thokai kok saui, tatal kok saui, chini borokno emotional khai sal bwswk le hui tongna ba kubui kok abo kasaui tong phainai. Ebong tabuk bwskango chwng nugui no tongkha srai srai. Kwbangma amchai rogo no kha uansuk laijak. Pal baksa kha thansa khe se chwng sannai, san khe se chwng mannai. Aboni bagwi bwskangni salo norok kha ta baidi, belai khe hamkha, norokbo swngdi, norokbo sadi, teibo borokno, joto borokrokno tabuk kha srangjak. Chwng jotono mokol bai nugo, o hayung ha kotoro jottoni slai sudu Bharat borsho ya, prithibini se jottoni slai party kaham, abo wngkha Bharatiya Janata Party, world ni number one party. Bo party o phaikha, o party ni samung kaham da khai tong, borok rokni bagwi khai da tong, abo to bini samung bwtang naikhe hwnkhe no chwng sai mano. He diba, tam tamo khlai tong. Oborok chwng teibo srai srai chwng sai manai, nuknai bwskango, aboni bagwi pal baksa, kha baksa, kha thansa khe chwng chini bwskangni chongmari phai tongo, specially 2026 tei talsa se tongsio, o talsani bisingo no chwng nuknai chini Bharatiya Janata Party no ADC o sorkar khanai no khanai, 100%. Ekdom srai srai. Ang nono kubui kok sanai, ang kunu din tatal kok saya. Chini Tiprasa rok je tabuk chini, specially chini Debbarma rok, belt o simi se kisa misa haino Tipra Motha rokni khailai tongo. Ar je borok rok haino kuthum kuthumwi media kaijak, media rok maximum media rok no borok bo khao nangjak no, kha khamjak no, hai phano khlai riya bile jotono jai ja samung tongo, hai diba jotono som chajak hai se. Aborokno, aboni bagwino media ni kokno simi bo puito ta thangdi, kubuino se chwng ma naituknai. Kisa jora nangnai, ma uansuknai, kubuino hui phobwi tonwi manya. Je Tipra Motha je position o Tiprasarokno je emotional twi phaimani, a emotional swbaijak, already se bai thangkha. Abo sudu chwng jotono sai mano, bororok chini sikkito somaj, kormochari somaj, buddhijibi somaj, borok jotono jora kaisa o ao kwbangma neta rokno puito thangya, samung khaina thang tini kisa misa deramung tongo, kok samani tongo, he diba bubagra le phiyok sinai, mwthang sinai hinwi je uansukmani asole bo se teibo tongdi hai se. Bo se teibo chwngno thwngwi tongphaikha. Bo khud khud se jora kaisa o Congress bo khlaikha, bini background to Congress se, he diba? Ha? Congress president se tongmani. Bini baino bo bacha rwkha, chini sir bwskango tongo. Bacha rwkha, koti koti rang swbai bacha rwkha, aphuru bo mokol ni mwktwi kwlaikha, aboni kaisa bini dukho, chini sir Reboti bai chini thangjakha chini Maharani Pradyot. Aboni dukho bai no bo abo planning khai hai bai, hai bai, hai bai, hai bai, tamo BJP aswk no hamya hwnkhe tabole bini bai no le tangwi bacharwi seat bacha rwna se rwliya, 50 khe phano se Tipra Mothani bacha rwkhe cheri phano mo hai se. Ka emotional okoni bagwi se bo hai phano khai kana. Segi bachari, bachari rwkha. Media ni, media no, ei, norok tangwi walai lai. Rang kisa kisa charwi, o media bai media bai no walai riwi ta salai sino. Kwbangma questions tongo amo hai. Aboni bagwi no norok media, social media no kok bai simi puito ta thangya. Obono ang sanai, norok bwskango teibo nuknai twrwk twrwk. Aswk kok saya, kha kwrak wngdi, chwng obono 100% chwng sai mano, taklai ADC hapang, ADC khamani yagulo Tipra Motha tamo uansuk, tamo kok sa, bomo hai acting khlai, chwng abo nuknai hai se film. Aswk kok sawino, Bharatiya Janata Party joy, Bharat Mata ki joy, jotono no hambai.